Depuis plusieurs jours, il règne à Londres un froid extrême. La Tamise est gelée, mais la situation est encore sous contrôle. Cependant, un transport auxiliaire chargé de carburant est accidenté. Des incendies se sont déclarés sur la Tower Bridge et plusieurs personnes ont été blessées. Éteignez tous les incendies et soignez les victimes. Qu'est-ce qui se passe? Exécution Une immédiate. astuce. Quand de plus grands objets brûlent, vous devez les éteindre avec plusieurs forces d'extinction en même Déjà temps. en route. Il est possible qu'une seule force d'extinction ne puisse éteindre les incendies. Pour cette J'ai intervention, compris. vous avez de nouveaux véhicules Oui, à chef. disposition. Je suis en route. Avec le camion de Ce sera pompiers et fait. la grande échelle, vous pouvez combattre de plus grands incendies. J'écoute. Ce sera fait. La grande échelle permet aussi d'éteindre des incendies en hauteur. Exécution immédiate. Et la voiture de patrouille transporte Exécution 2 immédiate. policiers dans la zone d'intervention. Les incendies sur des objets qui se trouvent à hauteur élevée doivent être éteints avec la grande échelle. Déjà en Elle peut route. aller plus haut qu'un véhicule de pompiers. Nous devons d'abord emmener les curieux hors de la zone à risque. Allez chercher un policier du J'écoute. véhicule de patrouille et équipez-le d'un Ce mégaphone. sera fait. Amenez C'est le en cours. policier près des curieux sur le pont. Puis On faites est en un clic route. droit sur le policier. Oui, chef. Les badauds vont maintenant suivre le policier. Exécution Ensuite, immédiate. éloignez-les. Je suis en route. J'écoute. Déjà en route. Oui. On va s'en occuper. C'est parti. Je suis en route. Déjà en route. Oui. Tout va bien. Exécution immédiate. Vous êtes parvenu à contrôler Oui, et je suis en éteindre route. les incendies. Très bien. Oui. Immédiatement. C'est en cours. Oui, c'est en cours. Exécution immédiate. Qu'est-ce que ça fait? Oui, on va s'en occuper. On est en route. Qu'est-ce qui se passe? Exécution immédiate. Vous avez soigné toutes les victimes et cette intervention n'aurait pas pu mieux se passer. Vous avez effectué là un travail remarquable.